gili thingna lo thlir thin tu te chi bai ule mi ta lung te om hi asap rong chuan in goldstone san ti a mi ta lung te om chung chang hi seitura tamanga tu tu ma chuan a poimo zual a om chan te anat alan chhuat dan te en kol na le a in vet na te tlema zo han ta lang ila mi ta lung te om tam ber za somriat vel hi cholesterol ani a aba ki chu calcium le bilirubin lungte ni tlang puya hela tang hian mi ta lungte om chan le a in siam dan chu a ring zon ngal thei anga hemi mi tui baila cholesterol atamu tu khian mi ta lungte a in siam du le a hei hi thin atanga bailin a chi azop zo lo cholesterol a chuwa wang ani bera thinin thisen upato ati chiat hian chemical pakhat bilirubin alo chuaka thin le thisen datna wangin thinin bilirubin ati chuak tama he bilirubin tam hi mi tinati som thelo chuan mi ta lungte an siam theya kha bilirubin lungte kan ti khani a mi fisel turin hemi kan mi thianin gallbladder hianin mit tui bile salt ati chu fo anga ya hemi mit tui bile ati chu lo chuan alo tak talu tuka he hian mi ta lungte asiam thin ani mi ta lungte om lan chuadan hi tlang pui thu in pumpui chung lam le ding lam na de mut om theya tin hemi ana hi sathau emo riak mom thil mom lam e hian alo chuak du pi ka he ba ka hian luak chuak de hul te in luak te zun rong lo tak le duk te in ek rong dal le war lam deuh te in pumna pumnuam lo ko thalo ir uk te khatiang te kha om theya mi ta lungte om tam tak hi analawa lungte in mit tui hemi luang chuak tu adan hianin anatang puya mi ta lungte om en kol lo hi hian hemi mi thi ti vung theya mi chunga na hrik te po lut theya heng te hianin thin lian te ril bo vung le septicemia te po om tir ve thei ani in mi pa a in hei chi a mi ta lungte om an tam tang pui a kum som ruk nulama mi ta lungte om du a in kha chon thei ni pona langa athan chu chung te a mi ta lungte om an tam hianin nei ve thena chance kha lo tam ve pokani tha lu tuk le ta se ri lu tuka mi ta lungte om an tam bi ka zun thum nat na ne ya mi ta lungte om an tam bi boka hemi sa thaw le riak mom e tam dietary fiber e tlem te a mi ta lungte om thena chance sak boka kun be to chunga taksari na ti hiam wak hianin mi ta lungte om thena chance rem chang kha te tam boka kan zirla ya chuanin 5f kan ti a he hi mi ta lungte om thena rem chang nga te ti na ni thin 5f chu asap tong chuan female 40 fat fair fertile ti te hi ni a yang chu me sa kum som li chung lam thau deu ngo lampang hetiang hian an nei du bokani thau lu tuk tan in ti cher poimo a taksari na ti hiam poimo boka in vitamin c le lecithin e tam te po tha a in pumro la ya olive oil le nimbutui in te po tha a in soizo ya poimo a hi sik thia lim in tam te po poimo mit pai hianin tam taka chon har satna thlen lem lawa taksa a mit tui omzat kha pa ngai ringa masela ai che khol thei to lo tina ni maya mit pai to thren khata chuanin hemi ek chok deu sek ek mun te po engun ek chuak mun te poi om thei ani mit pai nu hian hun engmo chen chung chu hemi sa thaw le thil mom te po hi eitlem apot tul ve a voi khata cho eitlema eizin thung poimo a in ni cheta kan soyang khan dietary fiber tamna hele thai ke tam poimo khop maya
in soi ang kanin sa thau le thil mom in sum tur ani chuan vitamin C iron lecithin omna te kha e tam apoi mo boka ultrasound mangin mi talung te om a hriat theya anat lo chuan mi talung te om hi chutianga ni en kol mm poi angai lova in hlau thon lo tur ani a lungte alena taksa har satna nasa asen na sat chuanin zai mai a tha a emi zai pa ngai kan ti le laparoscopy manga zai thei ani a laparoscopy manga zai hi an complication atlema a himzo ka hriat ani in lungte lian vak lo te chu a damdoi pangte po chi zop a atlen chuak ve thei a hriat ani a emi tur hianin apple cider vinegar le apple juice chopol in thin te po tha a in atia ka soi tu da ka soi tu te hi Mizoram a omlo mai theya milk thistle te dandelion te artichoke te po hi tha hriat ani a heng te hianin kan meat na tho te kha ti chaka in mi talung te om te alen lo chuanin ka kha ti chhok the hriat ani in heng te hi Mizoram a omlo ma sela online a cha thei vek ani ti kha hria ila khang kha mi te lung te om chung chang tlema zong kan soi thei chuni te se